Tau rau nreeg los. Hnub no peb tuaj saib taum na, hnub no peb tuaj saib taum thiab peb tuaj de cov zaub no coj mus hau tsuag. Hnub no peb caug xiab ib 2023, hauv Vias Cas, hauv Vias Cas na. Mus saib seb taum zoo li cas. Yog. Ua, tej tug twb zoo dej os. Rov qab tuaj pom cov taum no mas kho siab nyob, kho siab tiag tiag. Rau tshuaj xwb. Pog tom tsob ntoo tod los tag nrho los tom no. Yuav laib nyiaj yuav. Tsis tsis tuaj, thaum peb tuaj de de peb de de ntawd yom. Zoo thiab. Nej mus pov pob ces koj mem wb mas, koj mem wb mas tuaj de. Koj twb os nrog peb mus saib, peb mus pov pob ne. Yam nplej nplej nplej, hais nkws rau, hais nkws rau, hais nkws rau. Cov no yog sua thiab oom peb tuaj peb tsis muab xav tas. Thaum ntawd peb tuaj cov zoo no. Tsis tau. Cov no twb zoo dej nyab. Thaum suab oom peb tuaj peb tsis de cov me tshaj no, peb xa cov tsuas kis luaj tag. Ua dos thiab tsis muaj tsawv dos. Plaub dos. Tuaj pem Vias Cas no nqa tsob taum no coj mus rau teb chaws Nyab Laj saib coj mus cog. Tau pom dua. Nej ua qhov no. Hnub no peb tuaj. Peb hu xov fais thais ne os. Hnub no peb tuaj saib teb taum. Rau chiv rau pui, rau chiv cov chiv iab yog lawv faib rau. Soob Ntxawg tus nyuj noj tuag na. Soob Ntxawg tus nyuj noj tuag. Qhov no Hmoob, qhov av peb xauj no yog Hmoob, txij tom tus laj kab tom no. Twb tsaus ntuj kiag li lawm. Plaub laij, qhov wb xauj no tseem cov quav nplej no hauv no ces ob lab. Tag nrho qhov ua quav nplej no na. Qhov ua quav nplej no los no tom twb nkaus tom qhov quav nplej tod los no. Ces ua ib xyoos ces tso tseg ces xyoo no mus ces ho muaj nws tsis ua lawm. Yog yus ua ces them nyiaj txog. Mam rov qab them dua. Nco kuv tso. So nws tus ntswg pem kawg. Nkauj Hmoob li mas nqaij. Tus tij tshuav niam muaj me nyuam tsaub li. De kaus zaub no pem, de kaus zaub. Los. Ub, muab phab nyaj tias nyaj cov no. Thooj nkaus ib yam cov thaum peb hu tod peb tuaj muab rho pov tseg. Txi ces lawv tsis yuav no mas. Zoo li cov no, ob tsob no ces txi lawv tsis yuav na. Rho pov tseg. Cov daj daj no ces Xauj kuv mis. Muab mis nws noj. Muab mis nws noj. Suav liam kiag muab nws qhov ncauj twb kiag rau mis. Mi mi mi, suav tias mi mi. Muab los kuv nqa. No ces lam kuv puag me nyuam ces ua tsis laij na. Suav txoj phov kuab kuv xuas tau li cas. Los tshab plaws no puag tod tau peb hnab. Ob hnab los peb hnab? Peb hnab, txij nkaus no, txij nkaus no thaum no. Muab qhov no ua ntej xwb, ua tau xwb na. Yog tus nyab ntawd ces tsis tas ua teb os, ua los yeej paub tias yeej tsis tau noj. Nais ib teg sua. Koj ua twg. Ua kuv hais. Nkauj. Ua qhov pob tw zoo tiag tiag, zoo tiag tiag. Nws ua. Sua, ua tau mob pais tiag sua. Nej nyob lub zos twg os? Koj hu cas koj tau muaj hluas nkauj na? Los, de zaub pem na. Cas nej tsis de zaub na los? Hluas nkauj Hmoob li. Khiav koj tos, khiav koj kuv thaij Sua ua, Sua ua, hais txog nkauj. Hais kiag noob txuj. Tag siab tiag tiag. Tsis kam tsuav kuv twb tsis thaij. Twb tsaus ntuj pom, ua rau kuv lub tsho qab hle tas xwb.